Lason amo vangve video selam veri. Kardom. Ilitum a-PAN card jongsi ingbodetlo mate henodaklo pulote ilitum puthot laso PAN card kosonsi kelongpon thekji ma joike pen, lapen laso PAN card kelongji aphan ilitum along PPC do nangji ma, lapen PPC klempon nangji ma, pini neli laso video nanglitum aphan nangpachiniponpo. Te video chengche aphrang nanglitum aphan isi nangchoningri-ik lang. Nanglitum jongsi laso channel along pini si video kelang chenglang pulote neli channel subscribe-ik vek tha, lapen bell icon ta nanglitum press-ik vek tha, neli ka-upload video nanglitum aphrangsi kelangpon longji aphan. Neli aphrang ta lason isi video selam do, nanglitum neli channel along rilote thekpon longji. Kosonsi hack, account hack pen kecherepon thek nangji ma, kosonsi kechere nangji ma, neli aphrang ta lason isi video keselam do. Tame halaso video along lason a-comment neli theklong. Nangli lason boring a-video pi apotsi selam verlo, lapen lason amo vangve video selam veri, lason neliphan comment along ketok do. Lasi neli la comment nangkepi atum aphan lapen lason kamatha atum aphan neli isi alam ningje kangtung. Ahok, account hack det pulote ilitum pilo kesung do-i. Adok atum ason kamatha do, neliphan nang-hack ta pilo kelongponpo. Neli along na bank passbook tong kedo ma, mate neli mobile pen pine bank account pen kecherap tong do ma, thangta ave. Lasi nang-hack sitame pilo kelongpo, ajat ta longle pusi adok atum kamatha do-i. Sita ilitum along jongsi nang-hack ponte ilitum along mobile along Facebook account mate WhatsApp account, lason social media account ilitum a-mobile along do. Lasi jongsi mo ilitum lason kechere thekthe pen, jongsi ilitum lason non pen cheredunde, non pen lason chinidunde pulote, ilitum jongsi mo lason, ilitum lason alam pangkredunve, lason ilitum jongsi chinidunde pulote mo arnisi ilitum jongsi mo social media account, jongsi lason Facebook puno lason social media account jongsi nang-hack detlo pulote ilitum kesung phordetji. Athema mo account nang-hack det aphi ilitum laso Facebook account along, jongsi ilitum account along mo lason post ta post phru lason akheno akheno jongsi post detlo pulote mo arnisi ilitum kesung phordet tahai. Lasi ilitum non pensi cherepon nangji, ilitum chinipon nangji, kosonson pensi hack det titi ma. Ilitum jongsi non chereponpe, ilitum jongsi laso alam chinipon ingtungte, chinine pulote mo arnisi hack det tahai. Mo hack det aphi ke mo kesung phordet tahai, mo sungdet aphi ke nangkerapdun abang avedet tahai. Lasi non pensi ilitum cherepon nangji, ilitum chinipon nangji, kosonson pensi ke-hack det titi ma. Ilitum arjulonglo, adhok lason hack det, lason hack det, lason hack det. Ahok, ilitum mobile along jongsi ajat ta ave pusitame ilitum along Facebook account, lason social media account lason dodo. Sita halahai jongsi mo nang-hack det pusitame ilitum kesung phordet. Lasi neli la lason comment nangkepi atum aphan neli la pachini kangtung, lapen lason kamatha aphan neli pachini kangtung. Nanglitum asap cherere pulote mo arnisi phordet nang pusi neli laso video keselam. Lapen non neli kosonsi PAN card ingbodet mate henodak pen aphi kosonsi PAN card puthot ilitum kelongponji ma, lapen PPC klempon nangji ma, PPC ilitum along do nangji ma, neli laso video nanglitum aphan nangpachiniponji. Sita video asap dingchetlo. Lasi nanglitum jongsi laso video lang ingtung, chini ingtung, kosonsi ilitum puthot kangbo PAN card mate henodak PAN card kosonsi puthot kelongpon thekji ma, nanglitum jongsi laso video lang ingtung pulote nanglitum laso video share-ik tha, lapen nanglitum like ta nangpitha, lapen aber comment along tokra nangpachini-ik tha. Jongsi like, comment jongsi do pulote neli video selam pen nanglitum aphan nangpachiniponpo, kosonsi ilitum kangbo PAN card mate henodak mate keheno PAN card ilitum puthot kosonsi PAN card kelongpon thekji ma.